bangpho nangtum aphan klempiji don atum. Lasi neli lamthe patinglo-elo, apor ningje si kochok kove aphan suri suri akiro pi pajir pensi neli lamthe ington ikoklo, kardom. 10 bedded hospital komatlo kevan, Nilip along, Chokihola along, 10 crore stadium komatlo kevan, Pangtikrong athu kilometer 5 komatlo tovar kebonaipi, Sarihuti along komatlo bridge kebonaipi, Borlangso Borpung along komatlo medical dispensary kebonaipi, Borpung along itum CM, EM komantu apor lo kedam, BJP sorkar, non BJP 2017 aningkan pensi Nilip along ke kachingthur pangchenglo don atum. Setame ilitum 40 years si kepathi. Congress atum ningkan 50 lo ladak kechari. ASDC atum ningkan 15. Hala Congress atum kechari ningkan 50 pangbartha. Ko-an lo itum difference. Seta ilitum ningkan 5 angbong pen setame ongdung asai, rat asai itum klempilonglo don atum. Pini laso tovar ajoine itum ko-an lo hubitha. Aphrang haladak, ladak pen loksi Silonijan an kepaleji pulo tangte ghonta isi nai, non ke 10 minute ta nangne. Keso keponji aphan itum sungse, ajo 12 baji non, ajo phirlo non, gari kevek atum ta vek hai non ke. Lasi lahai helo rat asai. Pini ilitum Chief Minister vanglo, arnisi Chief Minister vangke setame Borpung an atum ta 45 kilometer tovar nangselam pipo pu alangli lamchak nangpi-etlo. Atumi Finance Minister Ojanta Neog baideo ta vang, alang pulo Sanglanghat Bridge pen up to Rongbonghat Bridge nang 10 kilometer rasta neli Finance Minister pensi laso tovar nangklem pipo, 5.5 atovar, pilo pupo, white hedi, laso tovar nangklem pipo. Lasi lahelo BJP atum ke. Ilitum kaprek kaprek asorkar atum, kaprek kaprek party atum ke, sorkar ave latum ke, MAC ave, MLA ave, MP ave, thangta ave, latum along ke chot athai masi ave. Pini torchlight a battery long athai ave latum along ke. A light kedo a battery ave, a battery konatlo do, ilitum alongsi kedolo. Ilitum along la nangpo, nangji pulo tangte. Ilitum piji ma, pipe. Di, independent atum, thang long ave si independent thurpo ta ho. Kopilo latum nangpi thekji. Kopilo nangklem thekji. Election kepathu ke festival pusi chitin kok ma. Festival kali lake. Nanglitum arnisi a vote kipi pen ajok, laso adet nanglitum chelar un. Laso adim nanglitum chelar un. Poriborton un, chelar phun un. Lasi, don atum ilitum BJP non kevangji tarik 8 arni ongdung akanghon lapen ahirjume nangkepiji aphansi neli ning aklong pen choningrilo, puthot labangso Nilip ahavar ansose kepachingthurji aphan puthot labangso. আমাকে বোলে থকা পিছে 95 মানুহ ইয়াতে আমি চেক দিছে। দিছে নে নাই? এইটো জেগাতে বহি পেলাই দিছে। কয়লা মাটিটো কাৰ্বি আংলঙতে কেতিয়াও পোৱা নাছিলে। এতিয়া পাৰক MLA ভাল নে আৰলেং MLA ভাল? কোনটো MLA ভাল? পাৰক MLA ভাল। হয় নে নহয়? হে? এইবিলাক আৰলেং পাৰক কৰি থাকিব নালাগে। চব মানুহ হয়। হয় নে নহয়? যোন ভাল কাম কৰিছে সেইটো ভাল। পাৰকে কৰিলে ভাল ক'ব লাগে, আৰলেঙে কৰিলে ভাল ক'ব লাগে। হয় নে নহয়? ইলেকশ্যন টাইমতে আৰলেং পাৰক, আৰলেং পাৰক, আৰলেং পাৰক, হিন্দু খ্ৰীষ্টান, হিন্দু খ্ৰীষ্টান, হিন্দু। কোনে কাম কৰিছে? যোনে কাম কৰিছে তাকে ভোট দিব লাগে। ইমান ধুনীয়া ৰাস্তা হৈছে ন? হেমা মালিনী গালৰ নিচিনা ৰাস্তা হৈছে, হৈছে নে নাই? হা? আৰু লাগিব নাই ৰাস্তা? ৰাস্তা লাগিব নে নাই? এইটো বজাৰটো বনাই দিব লাগিব নে নাই? ৰাস্তা বহুত আমি প্ৰপ'জেল দিছে। এইটো 3 কোটি টকাৰ ধুনীয়াকৈ বনাব। একদম দোকানটো 50 বছৰলৈকে বন্ধ হোৱা ইয়াতে দোকান দি যাম। ৰাস্তা চব পকা, ইয়াতে বোকা নাথাকে আৰু একদম পকা। বোকাজানটো LAC নাম না, এতিয়া চবফালে পকা কৰি গ'লে আমি পিছতে এইটো পকাজান LAC দিব লাগিব, বোকাজান নাই আৰু, চব পকা হৈ যাব না। এইটো ধুনীয়াকৈ পকা কৰি দিম, ভাল লাগিব নাই? আমাৰ দুখীয়া দুখীয়া ট্ৰাইবেল মানুহবিলাক ইয়াতে, কাৰ্বি ভণ্টি বাইদেউবিলাক বজাৰ কৰিব আহে, আহে নে নাই? ভাল বজাৰ বনাই দিলে ভাল লাগিব নাই? বৰষুণ ভিজি ভিজি বজাৰ কৰিলে ভাল লাগিব নে? ধুনীয়া RCC বিল্ডিঙত বজাৰ কৰিলে ভাল লাগিব। এতিয়া বজাৰটো হৈ গ'লে আমি ইয়াতে যিবিলাক ছোৱালী, এই ছোৱালীবিলাক বিউটি পাৰ্লাৰ খুলিব পাৰিব ইয়াতে, হয়নে নহয়? Beauty parlour খুলিলে চুলি কটাটো কিমান দাম? 500 টকা। পাঁচটা চুলি কাটিলে মানে 2500 টকা। আকৌ এইবাৰ ফেচিয়েল না কি কয় না এইটো, গালটো চাফা কৰে যে, সেইটো 1000 টকা। তো একটা মানুহ কাটিলে মানে 1500 পাই গ'ল। 10টা কাটিলে 15,000। 15,000 ডেইলি পালে মানে কিমান হ'ব? মাহত 4.5 লাখ টকা। 50 টকাৰ মেটেৰিয়েল যাব। Kechengsi neli Honorable Chief Minister aphan neli akiru piji, lapen ilitum Team Karbi Anglong a leader akehai Doctor Tuliram Ronghang, alangtum kabor-i lapen kanghon pen ajok puthot neli pahavar pen karjapji aphan BJP a ticket neliphan nangpilo, lasi ning aklong pen alangtum aphan neli akiru pilo. Lasi kedamtang 2017 aningkan kechengsi ilitum kepaphinei a neli homosti ningkan 40, 40 years kepaphinei labangso homosti ilitum kechengsi National Party kepahaipon 2017 aningkan, lapen halaso aningkan nanglitum ongdung ahirjume lapen akanghon pen ilitum BJP chepahaisi council along ilitum MAC, BJP MAC chetoidun longlo, lapen halaso aningkan ahut setame neli si thurdunlo, lapen ongdung akanghon nanglitum nangpi apot neli kedamtang ningkan pho angbong ilitum kepaphinei labangso homosti ilitum zero pensi itum kam pangcheng nang. Di, lasi non setame tarik 8 June achiklo labangso arni ilitum ongdung akanghon lapen ahirjume pen ilitum puthot ansose neli pahavar aphan kepachingthurji aphan tovar pen danglok, kelong pen danglok, hospital pen danglok, atok ano lapen inglong arlok do-an setame ilitum kadokave aphan itivet pachingthur apetji aphan ilitum kam keklem ponji aphan ilitum non kevangji tarik 8 arni Mirpidong along vote pira, ilitum ador kesonai a vote pira BJP aphan kepahaiji aphansi neli ning aklong pen nangtum aphan nangchiningrilo. Lasi nanglitum arnisi neliphan nangrapnon, ahirjume nangpidunnon, laso alar ke nanglitum aphan ningkan pho neli nangrapji, nangklempiji neli papharman. Lasi ilitum neli vangve ako election neli thurthelang 2017 aningkan election, before election, halaso ahut itip bhari cyclone kevang do. Di 2000 Lapen ako puthot Bilison Teron, laso adunthu Bongpo Kathar, alanglitum youth along member atumlo. Joining along abangke labang athom asi dochot lo pini ta. মই হেল্প কৰি আছে গুৱাহাটীত নি, কোনো নাজানে। ঠিক আছে নাই? কইলামাটিৰ পৰা। আৰু একটা, দুইটা ভাই আহিছিলে মোৰ তাত, জয়ন্ত ৰংপি। কোনে ল'ব? বান্ধা। আৰু কোন আছে? জয়ন্ত ৰংপি, এইটো এমপিটো নহয়।